Mwanadhani. Gai! Waigua. Wile tuwe na haro kwa nemo siaru. Ora hire yu. Nemo nyesiarete. Oh. So atwiri mama mwanyu weko? Abire gukinya thoko yi. Gwiciria kurugana ria njirire ri. Enda kugura indo cia thoko akendagia. Gabanda kanini na haha kiria. Na haha bara. Oh nice. Wacha nikwambie wallahi nimekuhata. Guy. Henia fio. Tiko kuhenia drakialia ma. See it's the truth. Nimekumiss. Wacha nilikuona tena last 2 months ago. Ndio he got the number the uncle. 3 months ago. That is in January. Said tuko nini April. So how have you been, baby girl? Goito demega no dio mulanka. Niki babes. Urakira kara niki. Wewe utagedo magira kido. Dikire ikide kutumina magana mere muthenyo uria. Kai. Cred silikuwa ya bundles. Ulitishanga pesa ya bundles. Zinarega no kinyangu. Lazima nikuitishe. Sasa nitajua jamu unataka shua. Lazima nikuitishe. At least niege kugurira idori no ginya korojeti. No ginya hoye ngai nigetha amenye mafata maku. No tariu nigetha riria ndokite ukuona ri. Nigetha ginya ngurehere indo cia nyumba. No ndire ni urafatara. Nigetha ngugurira ginya tushati tatu ni waziri. But tuna pia ulikuwa umeniss babe sure. Lakini una sini nilikubayanga simu pia wewe. Seriously. Hapana. Ni sawa sikatai lakini okay I'm sorry basi. So how unataka tuisolve aje issue? Sasa hapo ni wewe uje vile utasolve. Unaona kutoka leo. Alafu by the way before nikwambie kile nataka kufanya. Reda every time I text you. Ndio text asubuhi at least acha kunigram mpaka jioni surely. Sasa sina nakwambia kama usiwe na bundles atatu bundles. You just call me. Unani reverse call. Ndio kukuitia. Si unajua hivyo. Lakini siwe ni bebo wangu. Tiareka no rakimenya nije ndite kukuitia pia. Agikoro drahe bia kuma goroini. Ndio kwa lakini si niwe ni bebo wangu. Urakinitikira niki wewe ndio ufia mimi. Itabidi umeprove mimi ni bebo wako. Now skiza, I have a surprise for you. And I want us to make this official. Make what official? Our relationship. Nataka make official. I want everybody in this area amenye I'm taken. Sitaki kupropose, sitaki nini. Number 1. In 2 months time nitwa ko hada idige ukwanyu. Do you notice ko hada idige? Yani una kitenge kile ugekira muthenyo cio. Ni deda kitenge. Reda kibeds. Ni deda kitenge. Oh una reda kitenge is so overrated. Okay, nataka nini basi? Soft material. You know we just only gani tutafanya. Okay, what color? Color basi color rangi. Red. Mimi niko nadhani emerald green. Sheskia emerald green. Jikite ginya research because I want to give you heaven. Unaona? Heaven. But I want you to give heaven babes, heaven. Manzi you deserve the best. You deserve everything. Fine. Lakini unakumbuka tulikuwa tumeongea? Tukisema tukaifika hapa before that. Na kitu kingine nafaa kumenipatia. I am still waiting. What is that babe? Nikumbuka. Togeta. Unatafuta shamba mahali? Sasa sikiza babe. Mwanaume wako. Dikirelia. Saizi reda tirere. Nataka ukue na ball. Kwanza nisikize. Sikiza babe. Dikirelia. Kwanza ni bebe mtoto. Okay, siusikize babe. Siusikize. Kwa mpole mami. Dikirelia idea yako. It's the best thing nakwambia. Sikiza kuja. Dikirelia. Ukipata ball. Sikiza kwanza. Sikiza kabla uni disrupt. Dikirelia. No shamba. Nothing. Shamba usidai. No shamba nothing. No shamba nothing. Come on. Mimi nikubebea mimba nilikuwa nimekosa nini? Siusikie. Nikuito jagete. Ngotivi. Niwa kulala jagete. Sikiza. Kwanza nisikize. Listen to my idea. First tumesema hiyo wacha nikwambie. Whatever idea you have, ikianza na mimi kuwa na mimba, mimi naenda kwetu. Me and you done. Dikirelia idea yako. Dona migwa. Asha kwaje tuigwane atireri. Ni sawa. Mimi sianzi na mimba. Usikize venye unaanza. Siusikize babe. Nikiora kirugo ugo. Nikiora ruga mbere ya drama. Tuhade idige. Juke turehero rasio. Turugire kamera tukinyete hau turugete turabete kugohora mugunda. Mbona unabadilisha vitu jadi? Was I crazy when I was telling you about that? You weren't. Sikiza basi. Were you drunk when you were saying yes? No, I wasn't. Then mbona una change vitu? Dikirelia babes. Come on, venye ora harakisha nikema. Tini drako harakisha wewe niko na 750 Gs. Siusikize. Nataka kuniambia iko. Niko na 750 Gs. Ida ni save it 750,000.
Jatiri kia 800 G's. Tukule kuota hado. Tukinunua kuota. Kwanza si tuthikiririe. Wena bia unaanzanga unalipa kidogo, you have your title. Alafu kutoka hapo unalipa mdogo. Siusikize, siukuwe mpole. Did everything to go. No, Jeff, here's the thing. The issue with you is, baby. And I have argued with this. Usisikiza kwanza. This is what you do. And this is what. No, this is not us. This is us. Tusifanye kama watu wengine. Come on, babe. This is unajua ni kwa nini tulitake so long mimi na wewe kushikana? I know. No, you don't. I do. It's because you always want to do things your way. No. And my way is always wrong. Okay. Juu sasa hizi tulikuwa tumeongea stories za shamba. Don't touch me first. Umesikia? You always do things your way. Unadhania I was crazy when I was talking about shamba? Shamba is nothing other than security. It's a prank. Nilinunua shamba. Come on, baby. Ay, baby, skiza. Walai, I'm very serious. Come here. I'm so happy. Sasa kitini. Sasa sikia sasa. Haya, mwarege. Ona nindo yago ogwo. Moe. Ndokire moe. Wako mwana kujoya. Moe. Ndocokia woiwa. Moya, munyitare yana kuuthi. Munyitare haha ciero-ini. Siki hapa. Mwega. Tamuthirokie. Uwa muthirokia. Gai! Mwathani. Gai! Waigua. Wile tuwe na haro ko ni musiaru. Oira ihu. Namo niaciarete. Bada ruo oirere o ihu. Ndetigua. Dagitari, veterinary. Wile tuwe riku. Jambe itora. We, wathake nani? Wile tu wa Jacintare. Ithe ndwahirire ihu. Ithe ndorete guciara. Ndeto cia muhuhu. We na nona mwanake murungaru tari mugonyoku. Wa itora rira ni umuwe. Kimara mari giki. Ai, ni uhongo. Wile tu wa Jacintare tondu. Wa iri muno ndoria. Waigua. We, hogo. Ndukabe kunyita. Boni ino niwe ndirariria. Ndagikwari uyu kandara. Mwiri tu wana haro kwa Jacintare. Ithe ndorete guciara. Ukajira uhoro wa come on, babe. You can't believe everything unasikia huku nje. Kwenda aria ko haha. Ni ndoraria. Doga. Nikakwira uhoro wa mugondo ukajira ati nwagurira mugondo ugacoka ukajira ati ndire mwiri tungi. Ukite kuheneria mwana. Yani ngaumagara na ithe thoguo ngucira rio muci uyu. Na ndungicuruka ukanda undehagiria arume guku. Nigetha mwana gamukomenyekine. Aca mami. Ito ni muthenya mutandaiye. Muhoro ni ruhuho. Niki kirathi na mbere haha. Were, wira waku na tarugama haha. Niki kirathi na. Rugama ni ndirakwira. Wira waku ni guthatha ya nderu. Niki kirathi na mbere. Abo njokita niki kirathi na mbere. Abo mukenegana na haha. Na baidota. Mwarigu akiomba ko haha ni arume. Akigucagia thigara karaiku ta mundu wa guru. Aca mami. Niki mwekana haha. Come here. Ndakura okay haha. Nonsense. Kabore bango uyu. Katikire mwana. Tafai uta. Ndorahiuria. Niwe. Ndogejeka. Ndakura haha. Ndauria tiriri niki giguthiaga na mbere haha tondu igwa inegene mwana kwete kwa njare oigo wete kwa igwa niki kirathi na mbere oiri muno murata waku tondu mangana no ni ahiranite ihuna haha hawa Jacinta apotige no roi we ni hiranite ihuna haha kwa Jacinta tinie no ni murata guo ni friend tondu mwana friend means what motho magana nake niki kirathi na mbere yani murata wake ndakwira tiriri na hiranite ihuna guku tathikiriithio wa imu ndakora amunyitire haha nona haha hipsine isi sinyititwo nayo meci okaraini kuja hapa abo ndotoka na huko kana huko ndoka haha wapi Aca ndiete kondo ndoti ni kwa wewe mwana Aca yako uliete mwana na mbele utokerio ndogwe ni thogora ndagitari muiretu uyo ndire mwana ni thogora ndagitari muiretu uyo kama taneni wanume kwa wewe ugoka haha ukoya muiretu urenda kumutikira advantage uramuja ni advantage urenda advantage niki ndatiga nyamaziza mdomo mami thikiriria ona woka ora karito na turathikiriria ora ndirakwira tugubaga na waigua ati mugabanga ndureke ngwire what I know ndigithe nduthomete ukajira ndi mundu mugima good yes tukwaragia na waigua mukari na waigua tukwaragia na waigua tumenyanite miaka 3 watu kaguye wana tio reciria mami na ndoko tumenyane aca no korwo mami thikiriria no gutwira matua ndure ndagarara gukukinyarira gakinya miaka 8 ndakwira atiriri
tukinyita handu ha gutwira matua tigwitwira ugaka ni guthikiriria basi tukiarie tumenyete na waigwa miaka 2 miaka 3 miaka ndo 3 ndo tukatire silent tiga kurakara tumenyete na waigwa miaka 2 yana horoma na moko tumenyete na waigwa miaka 3 kore tu turi arata murerata ni ndoinina nawe ni umuri na irimo gukora mbere ya thoguo ndika kore ukoragwo na gikari kiria gikoragwo guku ucio ni wanyina na ntwarite na ntumenyanite na nyina dadi ukakwita mwana wa irimbo mami tugakinya handu tukuga atiriri rira tugakinya gutua matua ati mamiguo nitwenda gutua maundu icio rekia tuthikiririe dadi githa rira tugakinya handu tuge twiciria ati riu no tume gutwika arata tuigwane tukinye handu ati no tuikaranie nitugoka kumwira riu agokaga haha kuja tuntugite atiriri agigakinya hau the first thing akuhe ni mugunda na ni anyonia mbica ya taito ya mugunda uria anguriire nigetha tugega yes nigetha tugega kinya gukari droka ndiramenya atiriri wandarehe mundu tuiguanite mundu ina mutu mwega mundu ina security ya wira na ginya security ya mucii mwana kio ndai na mutu mwega tondu ari okire tena mutu mwega tondu ari guku ni gwathoni na ukamenya thogu e nyumba agakuoya ugu ni ndatara ni thogu ndaregite kunjoya wa irimo kanduririe na romi akua kaimona gutwaya thogu ndaregite kunjoya ugaciuria ukahiuria mwana kio ni umuthuthurie tondu twina report kumwigie ukirora umwe ashatiwe waithimo twina umenya gugukira waigwa ni na ni twarite na Jacinta ucio akajira ti uyu dadi ni riu ndina mugunda kari uru wira mugunda tutionanite kimwira gikora mami niguo reci tukoretwo turi orata tabotia mundu na akoe uguo mutonanite uguo rauga dikiriria tafadhali dikiriria ngoja mugunda wi mwandike na ni wonire ni anyonia dikiriria niyo trefa gate atiriri thutha mieri iri tuke tuhande ithigi gukwani tuke turehe ruracio mucoke muturathimire tuge no iki witu tuge no muci witu kotagitiga wahande ithigi tha ici riu ndina ciari yakwa no nginya ciari yakwa makome ahu na thuri ya gwitu riu na kindu ngihanda nakio ithigi no nie kinde mwirema witu tucunduga tu wa Jacinta ni titini I'm not responsible ati na thina ro ucio ari Peter Jia alafu nie ndikumenyaga mwi guku we handu ha mwana kiu nasa nini terima angikorwo mwana kiu ni arauga horo wa mugunda ri ko ni kumwenya mweria acha tondu we ni uga ni ona ri iki ni kimaramari reke tobe tweterere ugu na uthikiririe reke tobe tweterere tuone tondu menye ona ithu nuna nginya tukiambaniriria ri ona ithu tutakiambiriria kinya goko twina no ndo na tata ina hata tondu wa ni agereti uka kunyitira mwiritu kwao ri kia ni magutu magweta ri reke tobe tuone wakorwo hena maheni maraingira gutikigo mugunda ri hau tutikurigia wega wereke tobe ni nda mwiritu wakwa hikio ni muthungu gateri ni gabata kari turire maga thitio marithia ona makere magari ciana citu citeithikite tuteithikite kari onginyo waikare haha ciarire riko-ini ni ndia mod ari ikara haha kuria ciarire riko-ini na matuko no marathina ni ona mwana ke wina tuito mundu na nginya mugunda no ngigo mundu ina kamugunda ni tunya mutungi na kuugu ni drama ni madra ni nduragira dikiriria mami afu ni ndikumenyaga mwi guku I'm sorry no wendo ndongora ndongiuria kairetu aciari mekuo tukimahe gitio mugora tauti na kuthara ine nikiri mucie kwanja afu dikiriria ndu ndenda kurehe kwa tuhande ithigi hando muthi abe maguku matakiri kuo ikiwe na ina no mwana kio ndai na handa fuwe ndai na handa fu mwana kio ndamurikiriria mwana kio no kwa na ngi wabda ni nyamba au tate ikinya hari kama mutakari kamugunda gaka ri mundu wini kikwire mwana tu nikimaramari no ngikaiwa mundu ni akinyite handu ati nginya ni agurite mugunda na kandikiria nginya muiretu ri mundu ucio ni akorwo ari nginya na vision ya muturire handu ha uyo giture ha hari ukwenda mori wo agiciarira hari koini ndenda gatiriri atunehagire mona ndrekia hike na toni honekete mundu magani kanya konekete ri rekia hike o ni unga waituro acha tutikabe kumutwira eketobe tutere tona ikara hari tutire muikia rekia kiki atiriri tumuri megukari tai tumuri megukari kumuriro nginya turi muria no tukathi hari niki urakarite tobe tumahekanya tobe tone meciria Ugamana guko boru ugamana guko. Ni kwa githuri kiki ta kiko. We mwana kuwe. Riu no atwira. Kono kire. Watu kakinya kwena mugunda. Mugo ni maundu bitu
tũbuatĩrĩra na tuone nĩ ma tũtikwenda mũirĩtu witũ akarĩa thĩna Ndandraria. Niyo ndĩwĩra. Ukona hikiga na tigari ucio wa ihu no wakwa. Ono akaigana Gũtirĩ mwĩtu wa ibu ndĩnake. rĩu tũgwĩka atĩrĩ woga nĩ Kugeria kuna. woga nĩ mũroka kũhanda ithege ũthikĩrĩria woga nĩ mũroka kũhanda ithege mũroka rĩ Thutha wa mĩeri kĩndũ ĩrĩ. mũroka nao Ya wera wali ko meri ere. Moke wiki ino ege, moke muhande mũroka ige. rĩ na mũroka nao Niĩ baba witũ mami witũ na thuri. Bakire na- nĩ moĩ aciari ku nĩ moĩ nĩ merĩtwo Nĩ moĩ. na mũkabanga thĩ Ĩĩ. mũkabanga thĩ Teka atiriri. Thutha wa mĩeri We, ĩrĩ. ithe wa irimu. Mutikare heithigire na meigua guku. Sawa. Mure heithige fresh. Waigua. Na mutikani na wiki igire. Oh ni andendaga ikio ni muthungu waku mana kuria. Waigua. tũtirenda gĩconoko thĩinĩ Ah, guti undu matikona wendo. gĩconoko ndĩkĩ tũrenda Ni thĩinĩ tuwete na thogu na mwe ko baba bila wendo akwa naguo. Tafuta mtu mwingine. na ndũkarie guo ũraria ndũkambie kwambie Wenda. ya ciana ũranjĩrĩte mbere ya Ni ciana wendo Wewe wendo ri. ndikũheaga wendo rĩ Igu mwale kanika Watu nito wena wakwambia kio we. Niki wena kio ru thaa ici ukuite. ũgũka ũkĩgeithia mũirĩtu moko matheri Nĩ Ai wikara ta muici. Kana we muici weka mundu gaka. Muici wa ciana ciene na mahu. thimũ yakwa ĩkari nĩkũ. Iyo wena nginya ngari. nĩũkũndũmĩra Sawa. Iyo tumira to no wakuite ihu. ndarĩkuire rĩ nda yaku ũmagarania ici Aimo. Tani inuke, inuka kumumana. Inuka. mumagarana ntina kũu Tigaya. Ke. mũndũ mumagarana ntina kũu Eda. Ai ni bani. Vira we, eda pe mwili usi wako. Kwa mwoko metra. Ye, inuka. Wewe ni kwa. Wewe ni kwa. Wewe ni akira. Ana No. I feel like I'm happy. atiriri. Ni mathire kesa. Wa irimo. Tabotie kujuta mami. Oh, ni muri wa kasaru. Kasaru boka tabotie kumora. Tabotie kumoje. Hata ukone kigoma. Wewe. Mami avakarete. Oka. Kagura norete. Ndori tiga mitugo kagura ni muri kaguo. Biruke very nice. Tena mathire. Tunajuta kesa. Alafu kuja hapa, simama hapa. Kia wana. Anza kimbo. Mwana werore kuyo. Anza kimbo. Manywete ndu. Eno nejo hithe. We. Anza kimbo. Mwana uyu hena faji. Madam. Madam Sifo. Wewe. Onego maneko kuhora we. Uramokeria faga. We hotete we. Kamureha. Kapa chini. Kaikara hithe. No. No tenda kuria kati. Mwareri ciana ici ate. Ka chini. Niguo ndirarigwo atiri aya nĩ ithuĩ twarera aya. Ngathiĩ we kĩoho. Ndaiwa muke. Mami aya na tĩri. Aya na tĩri. Ikara be. Ndikwenda tĩri. Ndũmũgĩrĩra ikũnia kana mũgeka. Niguo gwite. Tena ukuria tere wa irimu. Urathi wa kuhwa ĩ. Twatigana nawe. Mukanywa John mwacoka mukagucia We urona itĩ. Aca nĩ gĩtĩ ndĩrera. Ndũikare na gĩtĩ nĩ ũhei. No te awe. Na nĩ ũndaire thimũ. Ruka wikara. Rimo nä rorire nä getha kå he mbeca ingä må kanyue. Ä tiguo. Anja kimbo. Mami alo.
Ria kwake mwe. Ara mareiro no metere matikio mauano mundu inuke na mwana wake akome mari uko tugwekatia na megucoka njohi-ini muranengenera andu ina ngima yuma mutu-ini kagure ogone kurona nyuite mami ogone mukana na murongo na mutihana-ini enduga na green tainukai kwanja Mundu marekinya. Mane the match date yeah. It's no match. Tenda mamu anyueta kwatia. Wow. Tirai yo to era Mami, kayo Guy, what you doing? Mami, oni. Mami, oni kaitina. Mami, oni kaitina. Dole go aga to the tenda. Dole go aga to the Muthire na gate Mount Savingege Muthire na gate ko Maire gate Ndio kwa ino ino ne